Esaki ta e siman naturalmente, manera bo ta bisa siman djabièrnè bo 21 di òktober riba e agenda di Rijksministerraad tin e aanwijzing pa Aruba. Manera ku mi a indiká desde prinsipio kaba nos nos input tabata ta pa purba evitá e aanwijzing. Pues nos a hasi nos a kana diferente trayekto, uno di nan ta e zienswijze, zienswijze ta bo bo defensa no, kon nos a defendé nos mes kontra esaki. Nos defensa ta hopi hurídiko, pasobra hurídikamente un aanwijzing awor aki, na mi humilde opinion, no ta posibel. Pero tambe e ta e ta e tin kontenido tékniko di e parti finansiero. Nos a sigui traha riba baha nos défisit aun mas. Awor aki nanan e défisit manera ku nos a Entreg'é den e kambio di presupuesto na Parlamento, ku ta bayendo Parlamento awor, el a baha kaba di 227 mion pa 148 mion. E ta kanando su kaminda bai Raad van Advies. Mientrastanto, nos a logra bah'é aun mas, awor kina e ta rònt di 102, 103 mion. Esei ainda no ta riba papel si pa bai Parlamento, esei lo bai den un nota di kambio. Pues, nos ta trahando riba esei tantu, baha e deficit aun mas pa asina no tin niun motibu pa nos haya aanwijzing. Pero dus e ta riba agenda, esaki ta e siman di dje, pero manera nos a bisa, nos nos a y nos ta luchando dia den dia afó pa evita cu nos ta haya un aanwijzing. Y esey nos lo tin cu wara djobièrnè y mira kico ta lo bata ta pasa.